Den mardugá e parti di e skol aki a pega kandela, el a kima kompleto manera boso por wak tambe. I mesora mi a kumsa traha riba dje, kumsa tuma kontak ku DOA pa wak kon nos por ruim op. Malia posibel pasobra ku e skol mester habri. I grasias a Dios nan ta bezig kuné awe manera boso por wak i segun nan a splika mi e lo keda kla pa awe mes. Durante vakansi mi a haña un message di e bisiñanan laga bisando mi ku e trailer a kima. M'a spanta pasobra m'a pensa asta ku kisas e skol lo ta na kandela. Pero e tabata e trailer so, p'esei no ta nifiká ku ta algu hopi fastioso, pasobra esaki ta kosnan ku e muchanan, e tanchinan, mayornan tambe ku a kontribuí ku sierto kosnan pa e time di haña material. Dus esaki mi ta haña hopi fastioso, pasobra den e trailer en bèrdat no tin nada pa hòrta. Si tabatin kos pa hòrta bo ta bisa oke, nan ta bai aden pa hòrta algu. Pero no tin nada den trailer pa hòrta. E ta hopi yama ku trae merdia mester kuminsá otro siman, anto sin ku nan tin material. Trae Merdia ta un organisashon apart di e skol. Sí, e ta usa e tereno pa esei, anto e no solamente tereno, pa e klasnan tambe. Mi mes, mi maestronan, muchanan, mayornan nos ta kontento ku awor ki esaki lo wòrdu opgeruimd pa e tereno por keda limpi. Anto sperando ku den futuro hopi serkano ku Trae Merdia por haña un otro trailer i asina kuminsá bou òf pa haña nan material bèk.